Nos ta preocupa, nos a bisa caba hopi bes cu e democracia di pais Aruba, democracia parlamentario, e autonomia di nos pais cu tanto a wordo lucha, bringa p'e, discuti p'e, pa nos ta e pais cu nos ta awe, pa nos ta e bas den nos mes cas, manera cu el a wordo yama den e lucha den añanan 40, cu a wordo concretisa den Status Aparte despues, y eliminacion di e fecha di independencia. Esaki naturalmente ta un menasa directo pa intervencion den e caso aki, e forma cu Hulanda ke haci esaki den un Rijkswet, mientras cu nos tin nos leynan local cu nos por duna e mesun siguransanan na Gobierno di Reino, cu nos por compromete nos mes a base di e normanan cu conhuntamente cu IMF a wordo determina cu lo ta esnan cu ta mas passend den e caso aki pa nos pais. Y nos ta kere cu esaki eigenlijk e yamada pa un frente nacional manera cu PPA semper a papia riba dje a conduci cu nos a tuma e iniciativa, nos a tuma manera ta bisa e cabuya pa por cunsa trece tur hende hunto pa duna informacion y pa nos realisa cu nos no ta bay warda 11:55 ora tin cu teken bay de kruisje pa Parlamento tu di Aruba tuma un decision. September benidero ta bay un delegacion IPCO caminda cu agendapunt ta e parti di Rijksministerraad, siendo cu den e mesun dianan ey practicamente mester entrega e ley tambe na Conseho di Minister di Reino y sinembargo awor akinan den reces akinan na Aruba cu ta termina te na mei di augustus, ke men un par di siman prome cu bay Hulanda y nos a haya tawata necesario pa nos si en todo caso como fraccion por haya e pensamento y intercambia naturalmente ariba e condicionnan aki cu a wordo hinca te cu awor aki nan cu ainda nos no a haya draft di loke ta bira Rijkswet, pero cu si tin un meta, un tema pa cual e mester wordo pasa, un deadline cu e mester wordo pasa den e prome of di tres kwartaal dje aña aki den Conseho di Reino di Ministersnan y pa dje forma ey cu e cana e camindanan na e diferente institutonan.